Fundación Valores y hemos cogido este espacio chico entre actos de una manera poética para... pretendíamos endulzar un poco toda esta situación que siempre vivimos, pero llevábamos varios temas y al final yo me decidí por hacer lo que me dicta un poquito el corazón, y es hacer denuncia, porque los poetas somos unas personas muy normales, no estamos en el limbo, no somos solo algo que se nutre de la musa. La musa a veces es el pueblo, es el día a día, es lo que pasa. Y yo he preferido hacer dos cuestiones. Estaba montado el programa de otra manera, pero quizá oyendo a María lo hemos cambiado en un minuto. Yo voy a hacer dos poemas seguidos y Carmela después hará los suyos. Baja un poquito la música, por favor. Y entonces lo que el primero es lo que os decía, es lo que ocurre cada día y es el tema de los desahucios. Y es como a mí me lo han transmitido esas personas que viven eso y han llegado incluso al suicidio. Dice, papel, cuchillo asesino, cianuro, letal veneno que viene y va. Visita al joven, al menos joven, al jubilado. No discrimina en raza, en calle o plaza. Este papel legal, ilegal, de juez de banco. Este perro fiel solo de un amo, te dejará sin casa. Te dejará sin cobijo y perderás por siempre lo pagado. Ángel del exterminio. Cajón desastre. Dios sin Dios. Día sin sol. Extraña misiva. Convulsiva frontera. Llega cargada de amenazas y una y otra vez como un disparo. Un francotirador sin alma, de aquello que los menos llaman ley y los banqueros democracia. Después miró la calle, desde el trampolín tan gris de su ventana. Parece ser que le llamó. Le dijo, ven. Y fue como un gorrión sin alas. Dicen los transeúntes que cayó, dejando sangre en el asfalto. Humedecía la camisa con sus lágrimas. En el puño cerrado dicen que tenía su último adiós en una carta. Un sobre con recibos de banco no pagados. Una lista de compra vieja y arrugada. Leche que no compró. Pan que no comió. Una foto de un niño ya mayor. Un juez y un policía taparon con la manta. Papel, cuchillo asesino, cianuro, letal veneno, siguen llegando cartas. Pido a Mariano que me descuente los tiempos de la emoción, porque si no, no me va a dar tiempo al otro poema. Este tiene otro son, un poco al aire de lo que hemos dicho, que lo hemos cambiado por lo que decía María. Este sí que es un aviso y es un anuncio, no es una denuncia. Teníamos otras denuncias, pero... no las puedo leer, me emociono mucho. Y este es un aviso que es la utopía de lo que nos gustaría que fuera el mundo. Y tengo que reconocer que se lo hice a mis compañeros de la Fundación Valores en su día.
Tomaros esto, ayer fue el día de los besos, tomároslo como un beso grande que os doy a todos por lo comprensivos que sois. Te auguro, te deseo jardines y flores, hectáreas de trigo y amapolas, sanos hijos si los tienes, si no, te deseo que los tengas. Te deseo un gran campo de amor donde siempre cultivado, un castillo en el aire, una casa, una vida de sueños y unos sueños de vida. Te deseo que vuelvas a la escuela con la cartera nueva, con la renovada ilusión y fantasía. Te deseo en paz, en armonía, zapatos nuevos para andar el mundo, acabar con el hambre, barrer la pobreza. Me deseo buena suerte, buen devenir, venturas y aventuras por vivir, buen reparto. Este poema que voy a leer a continuación es una situación personal muy difícil que pasamos, en la que alguien me pedía ayuda y no tenía otra forma de ayudarle que escribirle un poema. Visualizar un poquito las imágenes. El poema se llama Para Nana Flor del Desierto. El poema se llama Para Nana Flor del Desierto. Puede que ayer brillara el sol calentando la esperanza y un poquito el corazón. Pero hoy la lluvia moja los árboles que se desperezan alegremente en esa danza mágica que precede a la vida impaciente que tiende a manifestarse. Y tú llamaste a mi puerta y yo no abrí, no pude ayudarte. Te imagino mirando el horizonte, intentando inútilmente ver la esperanza que perdiste hace tiempo entre las dunas del desierto y que a veces el viento, al moverlas furioso, azota tus ojos. Y tú, seguramente, los limpiarás con lágrimas que son culpa de todos, indiferentes a tu vida y tus miserias. La música suena, las gentes van al cine, a pasear. Oigo risas en la calle, la vida sigue suavemente. El teléfono suena y sé que eres tú. Extiendo mi mano y no contesto. Hoy no puedo ayudarte. Pensarás que me olvidé de ti, de tu niño muerto con la risa y la alegría, del baño conquistado del hammam, cuando apenas extendía sus manos a empezar la vida. Y yo sueño en la noche contigo una vez más, cuando vence el sueño con tus ojos grandes y profundos, tu sonrisa inocente, no contaminada, y tus manos llenas de ternura que cuidaron lo que más quiero y lavaron sus ropas y cocinaron para ellos, llamándoles con amor sincero mis hermanos.
suplicas por tu vida, por tu pueblo, comida, colegios, medicinas. Reivindicas tu presencia en el mapa, un lugar en la que fue tu tierra, donde enterrar tus muertos. Y danzas y mueves tus manos pintadas de henna cuando la música del Sáhara suena, y yo me dejo llevar por ella, y a mí me pesa como una losa tu recuerdo. ¿Cómo explicarte que todo a mi pesar cambió? Que el puente que tendimos ilusionados ambos se nos hundió, arrastrándonos sin piedad, y nos dejó en el centro, y que intentamos una y otra vez llegar a la orilla, a la tuya o a la mía, ¿qué más da? Es llegar, tocar tierra, vivir de nuevo. Pero espera, por favor, espera un poquito, que no me olvido, porque sé que sigues llamando una y otra vez a mi puerta. Y yo escribo y escribo, descargando mi conciencia, para que sepas que no me olvido de ti. Por si te llega mi palabra en el viento. Y te pido perdón, mi niña, pero es que hoy no sé cómo ayudarte, porque tú sigues llamando y yo no puedo. Muchas gracias. Bueno, esto va de emoción. Ahora, a continuación, os voy a recitar un poema. No sé, bueno, ¿soy este mejor? Da igual. Este poema es también dedicado a una niña que sufrió acoso escolar y pensó que no merecía la pena vivir. Y gracias a un gesto como este y otros muchos más, logró salir del pozo en el que se encontraba y hoy prácticamente es una persona que hace una vida normal. Y el poema se llama La luz eres tú. May it be an evening star, star. Cuando todo se derrumbe y pienses que no hay esperanza, cuando todo esté del revés y sientas que el mundo se hunde bajo tus pies, te salvarán los abrazos. Después que las lágrimas corran por tus mejillas y no te dejen ver la clara inmensidad de la luna, ni sentir en tu cuerpo el cálido brillo del sol, recuerda, siempre te salvarán los abrazos. Y correrán tus pies veloces con el trueno que precede a la lluvia. Cabalgarás como valiente amazona que eres, a lomos del arco iris colorido, cruzando los valles sagrados. Y te convertirás en viento, y danzarás con él y los árboles, y descubrirás la emoción de escuchar el sonido suave de las ballenas y el cuchicheo alegre y sabio de los delfines. Y te convertirás en potente río, saltando al vacío sin miedo, para ser una gran cascada y esparcir miles de gotas de ti sobre la tierra. Y te asombrarás del milagro del agua, que pacientemente y gota a gota con su dulzura moldea y orada la dura roca. Y con el paso del tiempo beberás en las fuentes de la sabiduría y te asombrarás de las maravillas del mundo que merece tanto la pena descubrir. Y te alegrarás de sentir tan cerca a tus seres amados, ellos que parece que se fueron, pero que siempre están a tu lado. Serás guerrera defensora de la madre tierra. Serás madre, mujer llena de amor. Tú serás poesía. Y te convertirás en aire. Y serás agua, serás viento, volcán. Serás lluvia, serás tierra. Serás luz. Porque mi querida niña, siempre, siempre la luz has sido tú. Muchas gracias.
año que viene.